ife sizavumira chisankho Amalawi sitinachite sitinakavote ndiye chimene unaona kuti sazavumira ngati chisankho chidakale cha cholinga ndichofuna kuti Amalawi azizaphana Amalawi iwowo sazaphedwa he will be protected kunyumba kwawo ka ndani azapanga protect alini government security imene imapasa 40 na former president azapanga protect anawo ndadzukulu awo ali ku America afuna ana anzawo na amene azizafa afuna ana anzawo azizafa zachitika ku Mozambique anthu aphana anthu akufa 300 chakuti 400 chakuti what is happening today amene amatsogolera amene kuti ine simvumira chisankho went to the state house ngokagwira mkono wa president amene asankhidwa chapo yet people have died nzimene afuna Peter Mutharika zimenezo so Amalawi we should not be bullied but izungamba ti bullied sangati pange bully Peter Mutharika sangati pange bully Atupele kuti azinama maboza kuti kuno kuti we are broke ziwe zisazivere awawa afune kodzaphunzitsa phunziro kamu 16 September uzakana kuti inu mapanga spread amati despondency mafuna anthu azidandaula so Amalawi akafa kuti we are broke ndi apange chati